hai chumi tibini mangpliwo tini jengora phai sokpajak astobal thungkholawo tini jotono saimana biswa mundani achaima salno rgei oroni thim kha chini hukumuno chini mukumo obna tino haste bedekni haste hapang double welfare bedekni hoite o jagawo jonojati gaurav divas palaijak tongo baksaba sawi manna baksaba sawi manna na chini o panda 3 din ro muyingnai 15 16 tai 17 ngangke chungono tabuk bisingo habai nai lainai ke already no jagawo integration program chengi rejakha ora kabangma chini minister tai kabangma leader rok phai sok baika inge chung tabuk ke bisingo thangke saima lainai ora tamurok o 13 tamurok phaljagi tong eba khe tamurok ngui tong tai lukurok bahai omahai terno puila chini o tripura khasngui tongu abo bahai rok bongni thani wo chung khnai nai lena abrong no chung saiman lainai ora bisingo thangai phaiding ke chung thanglai bisingo habai nai len inge chung oro thangti chini gana ona kaisa mangpli no kha belai no nai thoto chini jotono chung saiman chini 19 tribes tongo a 19 tribes ni mangpli no chini unkulugo kahama ke mangpli baikhe bena yidi jago jagawan norok nugui mankhana ni kulugo iko nai nai di ihi belai khina nai thoto chini tribes ni costume rok ang to belai nai thoto kha khayu lukurok bo joton nai thoto na ni tripura khaste ni inge tini jonojati o gaurav divas no tui o panda ngui tongmani chini kungthai bararo chini tripura father ni kabangma nanwai rok phai sok baija inge chung chai toknai borok baibo kokthai thani saide mano chung sawi rok ma khangka ba chung tin mangpilo na norok no chung phunuk na chai toknai ga phaidi inge chung te buidang thangai na lainai tam inge chung ora khoroksa chini baino chung mankha chung a bai kokthai thani sai na lena ge baino pulano chini chumui tv o lapsago e bai pulani ni sine mung ragra di bina de porma ge tini yo ma hai panda je songsajagi tongo o panda songsajak mano bahai ma tongkha kaham no ma tongkha sin borok ni bagai songsama ni bagai khapang khasrang ge jeng ma phaikata ma hamjagi ni aw ingke oro to travel welfare bedek ni hoite o panda no songsajak mani ingke buskango bahai terok te buta naina muchu nem na nyum sungo te ka hamke na nyum sungo se ke tini o tera phai belai na tong thokjago ke bo tong thokjago te ku so ka sa sin borok te phai be jeng jotono asu aw bai no belai na hambai nini nangko ma jara rok jeng roma bagai ingke na oro nugui man khana jeng khoroksa bai be kok salai ga o ter no te bo belai ke no kha tong thokjak o bahai terok manai e bo muchung jak te bo buskang rok o bahai te bo ter kotok rok nani ingke phai ding ke jung o bahai ke no te bo ro lukurok be kok sai nai le na borok ni bukhawo bahai ter no je songsajagi tongo bongni khawo bahai rok ma tong jeng te bo lukurok be kok sanani chai tongnai no rok ke no chai kari nai tong ingke jung oro malai phiu ka nai thok ke chini tang borok rok kanjak tai traditional dress rok kanjak belai no nai thok ke jeng borok be kok sai nai le borok reng sureng nai rok reng sureng tong nai rok bai ingke belai no munai no chini chumui tv o lamsago ani mung halasi de burma Shina Foundation ni hayo oro cultural committee by hajama bagu china school ni boro phayo tini oro manjana bagu se oro manjaga play tong thoga hasrangka tai se ampa ke program nai olo horo thana bela hame maro kete ke sumung munai no oro oro jenor ni school ni hoite je tu buja khan no tamo bai tu buja kha no school bus hoite buja kha kita oro khorok busuk rok phai gena program o sung buri rok 32 jana sula rok 32 jana ke tai private hostel ni bo phayo basa kot rok aro kha 2 jana ya 3 jana as ingke kaisa sumung munai no o program je songsajagi tongo o te je songjak mani abu tamni bagi songjak ka sawi jamano ora program ha chini cultural ni bagai di sera chini Tripura tribe ni bagai kesung tini ora phai manjago ke sing amon chana mo so o ko Tripura was chini je cultural je chini korong bagai aw hambai munai benar belai kheno inge munai oro bokna to khe bo sai khna sai kalang kha borok school ni hoite tup jago borok Sinot Foundation school ni hoite borok ni school ni bas baino borok ni sar jong borok no tup kha khane borok sai khna reka inge ba hai kana chingte bo guri wi oro nai